Нөрөнөргү күндү телевизионный көрөөччүлэр уонна радионы истээччилэр эфиргэ Time Out спортивный биир микрофоҥҥа Николай Вестина. Бүгүн биһиги бу Старая Сколга буолан ааспыт оҕолорго Россия түһүлгэтин түмүгүн туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ манна бу түһүлгэ кыттыылаахтара, кыайыылаахтара кэлэн олороллор. Ол курдук бу Бюхон киилэҕэ финалга тахсыбыт игирэ бырааттыылар Алексей уонна Петр Копыловтар кэлэн олороллор. Уонна оттон бу биһиги сүүмэрдэмэ хамаандабыт сүрүн главный тренерэ Прокопий Семенович Иванов кэлэн бүгүн иһэ кэпсиэхтэрэ. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Сөп, биһиги ситибитин саҕалыыбыт. Дьэ, оттон былырыын манна буолбута дии, Россия түһүлгэтэ. Онно бары эһиги алта медаль ылбыккыт, онно дьэ бары үөрүү-көтүү буолбуппут. Ол эрэн онтон дьиэҕэ киирсэр диэн атын биир, онтон былана бу тас дойдуга бараҥын, тас куоракка бараҥҥыт киирсэр ол эмиэ атын була дии. Онно бу туох ыалдьааччылар да атыттар, онуттан туга зал атмосферата барыта эмиэ атын буолла. Ону кыайарга холобура урукку өттүтүгэр биһиги буланы биир путевка кэллэҕинэ үөрэр буоллахпытына быйыл булан 5 металди. 5 метал онтон буланы түөрдэ холобура үс киһи Европа баран сөп уонна биир киһи аан дойдуга дии. Алта медаль. Алта медаль. Дэрэ онно кэпсиэхэйин. Ким хайдах кыттыбытын, Прокопий Семенович? Уже билэргэ үстэргит буолуо, ол курдук Петя Копылов олох уһулуччулаахтык кытынна бу күрэхтэһиигэ. Ол курдук кини тустубут дьонун барытын 10-0, 10-0, 10-0, 10-6 ол төрдүс курукка Ибрагимова 10-6 кыайбыт. Уонна бу видео маннык тэҥ киирсиэ улатыр кыайбатылар бу холобура Алеша Айсены кытта 2-0 уонна аларын бары барытын ки убедительно киһи олох догуппакка эрэ кыайдылар. Инек финалга икки өттүттэн үрдээх түргэнник дэбигистик таҕыстылар. Буолата уровеннары улааппыта көстөр уонна көбүөргэ толкуйдууллара, хамсаныылара, эмсэриилэрэ дьоннорун барытын напряжайдаан үрдээччилэр туһуннар. Уонна партияга үлэни лаппа үлэлээтэр, накаты практически барыларын оҥордулар. Тону таһынан кэпсиир улаха уолаттар бары бу бастакы күн түүннүк күтүүн алта биэн тустубута. Түүннүккэ киилэҕэ финалга тахсар кыах баар этэ. Ол курдук Кузьмин Тувин уолун 6-0 кыайан испитэ. Таах кыайар уол этэ. Уонна эмиэ накаттар алдара хаалан, тушекаттара хаалан. Ну, кыайан иһэн диэн. Бу финалга да? Кыайбыта да финалга таххыта этэ дии. Сөп, оннуттан манна туохтар кисибиттэрэ дии. 2002 сыллаах икки уол кисибитэ дии. Фомин уонна Эршат Агаев. Ити ити уол уолтан туһунан кэпсээн. Итинник маннык холоро быйыл ити 2001 эрэ сыллаахтары киллэрэлэр күрэхтэһигэ. Мин эрдэттэн старший тренери кытта Тимбутовы кытта икки үс оҕо бар диэн кэпсэппитим. Онон кини личный беттер роспись суруйан онон эрэ киллэрдилэр. А так судьялара до конца киллэрбэтэхтэрэ. Онон ол сыыһа сөпкө гыммыппыт санаатым. Ол курдук Эльшат Агаев үһүс буолла, үрдээх күүстээх саахылары барда. Памин бэһис буолла. Памин үһүс үсүһэр эмиэ киирэ кыахтаах этэ. Үрдээх кэскиллээх буолар буолуохтаах. Бастакы улахан күрэхтэрэ буолла диэн. Бастакы улахан тахсыбыт. Онно биэс иһиркэн киирбиттэр диэн. Сөп. Уонна дьэ холобура бу Кабуловтар кырдьык уһулуччу кисини көрдөрдүлэр дии. Ону эйиттэн ыйыппытым дии бэһэ эпиккэ хадары итэҕэйбэтэҕим бу Алеша вообще дьарыктамматах диэбитин дии. Бите дьарыктамматах диэбитин холобура травмаланан дии. Ити туһунан кэпсээр. Алеша бастакы дьарыгар, иккис дьарыкпытыгар Гленстон сүүрдээх күүскэ өлөрбүтэ. Онньуган сразу Степанин Георгийга тиийэммин көрдөрдөхпүтчэ. Гипсэнэн кэспитэ, короче, биир эрэ шанс баар диэбит. Баран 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 пуш-пуштаабыт уонна көбөргө кириппит. Бата курак икки неделяны быһа сбор кэмигэр тугу да гымматахпыт. Так илиитигэр үллээбитэ, партияга үллээбитэ. Бараммыт туох ылбыппыт торуоскаҥын ылыммыппыт. Онон син биир хадэр итэҕэйэр этим. Таанка покой. Антах тиэн дэшдик. Уонна объема баар, тустуута барыта баар. Наоборот, бэйэтигэр настройкалаабытым бу хынньаммытын иэхэ. польза барыахтаах. Наоборот, үчүгэй буолуо диэн. Туу көрдүм, статистиканы көрө сатаатым, онно ити игирэ бырааттыылар ити Белглазов кэнниттэн олох буохта биир яһаҥҥа ити финал России тахыбыттара. Ити көрө сатаатым даҕаны булбатым. Суох суох. Онон кырдьык уһулуччу көрдөрүү буолар дии. Биир бырааттыылар брат бигэ төрөөбүт туохтар игирэлэр булар. Игирэлэр биир яһаҥҥа биир финалга тахсан кыһыл көмүс мэтээли былдьаһыылара диэн олох сэдэх көстүү. Ону биһи бу Алешалаах Петяны эҕэрдэлиибит. Былырыын Алеша бастаабытын дии. Бу Алеша бастаабыта. Уонна аан дойдуга тиийэн эмиэ бастаабыта. Биирдии да хоттобатаҕа былырыын дии. Оннуттан сыл бастыҥ спортсмена буолбута. Аны билигин Петя бараҕын дии. Аан дойдуга. Аан дойдуга бараҕын. Онно де финалга бары ыйыталлара буолуо. Дьиннээхтик кисиэккит дуу, эбэтэр туох баара дуу, кэпсэтии баара дуу. Аты кырдьык эттэххинэ то кэпсэппиппит. Ата уже эрдэттэн уже Миин ото диэбиттэрэ. Ээ, туох буллаа дии. Эн мири улахан, аан дойдуну улахан дии. Аан дойду чемпиона буоллаҕын дии. Ону билигин эн быраатым батта. Хас мүнүүтэ улахаҥҥыный? Где-то 15 курдук. 15 мүнүүтэ курдук улахан дии. Аа, сөп. Отын bir убай булла. Финалга киирэхпитинэ биэхэ выбор туруттарбата. Уже бартан дьыала оҥордук үчүн буолта. Алюшан трамбан улахан. Самое главное биир сыллаахпыт. Атахпытын ыарытат бэйэ-бэйэтин тардырсымын спокойно киирсин. Направление тустубуттара. Финалы көрбүппүт, оны маныгы түһүмэҕи кисибиккит те. Онтон иккискэ киирээт даҕаны миэнисэ кудуку барахан бан тушалаан испитин де. Сөп. Оннуттан билигин ошону эйиэхэ эмиэ стимул булла. Эн Европаны кыйа иликкин дии. Билигин Европаны кайдахана Европа оны аан дойду чемпиона буолаҕын дии. Уонна Россия. Олорон тэн аан дойдуну кыайыахын. Онно икки игрэлэр аан дойдуну кыайбыттара диэн эмиэ улахан улахан көрдөрүү буллар. Онон дьэ эйиэхэ ситиини баҕарабыт. Дьэ оннуттан киселергитин кэпсээн. Төһө ыарахан киселери астык хаамай ыарахан киселерге ханнык этилери. Оннуттан биһиги тугу көрөн бараммыт, хели биһиги көрөн бараммыт олус үөрбүппүт. Иккиэн тус туһунан туох бөлөххө баар диэти. Оны финалга көсөххөтүн сөп этэ, оны финалга олус эрэлээхтик тиийбиккит. Петя биир да баал биэрбэтэҕин дии. Биир да баал биэрбэтэҕин, оны финалга эрэлээхтик тахсан, Алеша ханнык кисигин ханнык кисигин ыарахаттан бе. То ханнык кисигин диэтэххэ за выход ол нина кисига это дагестанецтин. Это бэйэм бартын маннык сыыһа халты тустубутум хайдаара ыһыллан баран спокойно алар баалларбын тэптэри бэйэм биэрэтим кэнниэр таххан баран оннук тонна ити за выход тувинис паара тонна киниэхэ устуруок алмытым үчүгүйдүк тустарга киирэн маннаги пүрөккө киирэн үлэлээспитим тренерим яка күш үлэлээ диэбитэ улаттаан гаас диэбитэ Киирэн ылаттаабын диэбитин ула ааспытым киирэн бараразы унаргы яа диэбитим бириэмэни тениигин гына Былырыын былааны эн чуон алта киилэ кисибитин дии. Чуон алта киилэ бастаабытын, онтон билигин бион киилэ тахаҥҥын арыы ыарахан дуу хайдах дуу улахан туох Бэйэҥ уоллаҕына миэхэ как раз ровно да ыйааһыным эмиэ ровно норма да элбэҕи вообще үүрбэтим ровно бэйэм түһэрэрбин түһэрдим түөрт киилэни тонна көрөм Биһиэхэ көрөөччүбүт истээччибит кыттыһар. Алло. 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 Здравствуйте. Аттаттан Васильева Татьяна Конановна эрийдим. Телевизорга наһаа үчүгэй уолаттар олороллор игирэлэр. Бу симпатичнай баайлар, кырабай баайлар биографияларын истиэхпин баҕарабын туох омуктарый диэн бастакытынан. Уонна оскуола үөрэнэ дьаллар дуу, студеннар дуу диэн дьэ инники Дьэ, дьэ, дьэ. Бити ровно ини кэпсээри олорбут билин кэпсээ. Уонна ханнык ханнык дойдуттан төрүттээхтэрий диэн дьоннорун сэргэлэрин баһаалыста кэпсээтиннэр Дьэрэ, бу итигитигинэн иитэ махайар олорбутум миһиэхэ. Дьэрэ хантан киннэхэтин, хантан ханнахатын дьэрэ кэпсээн эрэ. Хаан төрөөбүккүтүн, дьиэ кэргэҥҥит туһунан. Ту Өлөхүмэттэн төрүттээхпит. Өлөхүмэ бэйэтэ да? Өлөхүмэ хо туга дэриэбинэтэ. Ханнык дэриэбинэ? Хоро диэн. Хоро диэри. То бииргэ төрөөбүт үһүбүт балтылаахпын. Балтым тустуук. Балтылаахпыт диэн. Балтылаахпыт. Тустуунан дьарыгырар. Ту төрдүс класска бу Эми тустар да? Тустар. Хас саастаах? Он үстээх. Монголияттан кэлэр. Иһи 99 сыллаах ти? 99 сыллаах. 99. Ол ата 16 саастаах ти? 16. Сөп, оннуттан төрүттэргитигэр иин туома спортсменнар бааллар дуу? Аҕам тустуук этэ, уруккута, төрүччүгэ үөрэммитэ. Эмиэ туста ырыппыта. Вот убайым Маарыс туох эмиэ Белоруссияттан тустар этэ. Ким диэн аата? Ким Копылов Василий диэн этэ. Ох, Сөп, онтон туох хааннааххаты диэтилэр дии. Ол көрдөхпүнэ ньууччалыы көрүннээххэ бэйэҕин. Ону бэйэҕ туох хааннааххатый? Бааһынай бу. Бааһынай. Бааһынай. Ньууччаһаха холбоспут. Сөп. Сөп. Оннуттан бэйэҕит билигин ханна үөрэнэҕитий? Уонна хаһыс кылааскытый? Былырыын мэ хаҥас үөрэнэн диэбэт. Хара оскуолатыгар. Онно үөрэммиппит төрдүс кылаастан тохсуска диэри алта сыл. Онтон бу былырыын күһүн туохха киирбиппит училище Олимпийского резерва. Билин онно үөрэнэбит. Дьинэн онус болохтаатыбыт. Ону ылан тохсус кэннэ биһини манна колледжнайга уорга киллэрбиттэрэ. Колледжка диэн. Онно үөрэнэн дьабыт. Чабастыы курска бернээхти. Тохсус класс кэнниттэн. Сөп. Дьэрэ тон нэһэл бää биллибит буолаах хаҥаны. Дьэрэ биһиэхэ өссө биир истээччибит кыттыһар. Алло. Алло. Алло, дорооболорун. Алло. Дорооболорун. Хантан эрийдигитий? Өлүөхүмэ хоротуттан эрийэбит. Биир дойдулаахтар. Дьэрэ, дьэрэ. Эрийэбит долгуйан көрөн көрөн олорбут Алешаны, Петяны, воспитателга бары эҕэрдэлиибит. Биһиэхэ билигин бу аан дойдуну спортсменнар буолбута олус долгуйабыт уонна хоролор бука бары эһиттэн киэн туттабыт. Молодецтар даҕаны үрүк кыайыыга ситиһэ туруҥ. Доруобай буолуҥ. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Баспытааталгыт эрийэр. Сөп. Дьэ, онтон Прокопий Семенович киириэххэ. Прокопий Семенович манна манна түүнү быһа ырыппыта, дьэ, уолаттар хайдах кыттыбыттарын бэйэтэ анализ оҥор. Мин бу тренердэртэн ураты киһи диэххэ барытын хас биирдии күрэхтиини барытын инник отчуттугун дии. Уонна хас биирдии ырытан көрөҕүн, онон холобура кини атын баай бэйэтэ системанан үлэлиир, дьэ ол систематын туһунан бэйэтэ кэпсэтэр. Онно кырдьык кини үлэлээбитин кэннэ бу оҕолор результаттара үчүгэй буолла, холобура Холор былырыын алта медаль, былыр быйыл эмиэ алта медаль дии. Хыл аайы хыл аайы алтылыы медали аҕалаллар боччулухан түргэттэн. Ол туһунан биһиги быллаҕына кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн кини бу ырыппытын кэпсэтиэхпит. Онон дьэ хана дараатыман, онон телефоннарынан бэйэҕит ыйытыларгытын биэрэн иһин. Студияла телефоннара 32 00 66 32 11 66. Дьэ күндү истээччилэр, көрөөччүлэр эһиги тайм-аут биэриини көрө истэ олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Бүгүн биһиги Студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олороллор игирэ бырааттыылар Алексей уонна Петр Копыловтар кэлэн олороллор. Кинилэр бу былырыын уонна быйыл Россияҕа бэйэлэрин саастыылаахтарын тэннээхтэрин билбэккэ сылдьаллар. Оннуттан быйыл иккиэн Европаҕа уонна аан дойдуга баран күүстэрин холонуохтара. Оннуттан бу кинилэри үөрэтэ такайа сылдьар, онно бу республикабыт сүрүн тренерэ, оҕолорго сүрүн тренерэ Прокопий Семенович Иванов кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Дьэ, онон Прокопий Семеновичка бэйэбит тылы биэриэххэйин уонна бэйэтин систематын туһунан кэпсээтин. Дьэ оннуттан онно кини ырытыы оҥорбута, уолаттар кыттыбыттарын туһунан, онон дьэ киниэхэ тылы биэрэбит. Кафора бу анализ көрдөххө, уолаттар бу холобура кырайаантан саҕалатахха бары 10-0, 12-0. Холобура Эша Тагаев түөртэ тустан дьоннорун 10-0, 12-0, 10-0, 10-0 кыйталаата. Копыловтар эмиэ дьоннорун лаппа кыйталаатылар. Бу Яковлев Боеман эмиэ 16 6 10 0 4 0 уонна бу үрдээх күүстээх Хадарсап Алексей уолу 5 6 5 көйдө. Иннинэн бу мыһынаабар кылатта технический арсеналы аарыгы маны көйөр. Партия киһини бэккүллээтибит. Урут партия битари көтүтэр буоллахпытына бу партияга быйыл оҕолор лаппеттилэр. Уонна бу түнникке Кузьмин Костя наага 6-0 кэнниспит. Олох сулуппат уолугар бастакы периодка туша баран хаалар. Накааттаары дии. Накааттаары. Биир захваттан кистан барар. Онон Бу технический арсеналлар иһин уолаттар генэ уралата школабыт направлениета хэп диэн толкуйдуубун. Онон тугу ити бу үлэлээбиппит уже төрдүс сыла быйыл. Генен тренердэр бэйэбит бу балайда оппутурдубут. Сборбутун ыытыбытыгар хайдан направление үлэлиирбитигэр бэйэбитин сүбэлээн маннык үллээх үллээх диэн сүбэлэһэн үллибит. Аны Чурапчы тренердэрэ үрдээх күүскэ үллии дьаллар. Училище тренердэрэ бу Яша холура история мин санаабар бастакы олучай. Биир ола бастыыр, биир ола иккис буолар, биир ола үһүс буолар. Бу бары биир тренерге дьарыктаналлар. Биһон килэҕэ месяц биттэр. Алексей Винокуров үһүс буолбута, биһон килэ, онтон бу Алешалаах Петя бастыы иккис буоллар. Дьэ, онон пьедесталга биир тренер буолаттар. Биир тренер буолаттар. Яковлев мана кэлиэхтээх атан майаттан хатаан кэлбэтэ, транспорт буолан онон кинини механами ыҥырыахпыт манна. Онон ити эмэ мин күтүллүк тренердери бастаан тулан улахан махталбын тиэрдэбин. Тахсылаахтык үлэлээтибит. Мантан барарга бэйэм санаабар Ялта медаль диэн испэр бар бу. Испэр биэс түөрт биэс медаль диэн бар. Хайда да алта медали аҕылах бычан ылах. Биһиэхэ манна икки киһи эрийэн тиийдэ. Дьэрэ, дьэрэ истиэххэйин эрэ. Алло. Алло. Алло, дорооболор хантан эрийдигитий? Өлүөхмэттэн. Ээ, сөп. Аха, дьэрэ. Истэбит. Алло, дорооболору. Истэн олоробут. Алешалаах Петя истэн олороллор. Дьэрэ. Аа, бу Өлүөхмэттэн Артур убайдара Копылов. Эҕэрдэ уолаттарбын көрөн астынабын. Аха. Ааха. Тохтоло хаҥаран иһин манна эрийээччин элбэх. Аа, олус диэн үөрэбит, уолаттарбын көрө-көрө астынабын. Аа, баҕарабын ситиһиилэри, улахан дьолу-соргуну, уон иннин диэки олох инник тутуһан баран истиннэр. Дьоннорут таатыттан, кырдьаҕас эбэлэриттэн, аймахтарыттан бараларыттан эҕэрдэ. Аха. Сөп. Дьэрэ иккис телефон ылабыт. Алло. Алло. Алло, дорооболорун. Хантан эрийдигитий? Алло, дорооболорун Чурапчыттан эрийэбит. Аха, дьэрэ, ыйытыгын эҕэрдэҕин. Аттым Сабастан туран уолаттары истиҥ сүрэх үлэтин эҕэрдэлиибит. Уонна Проняны эмиэ эҕэрдэлиибит. Махтал. Уонна балаҕана маннык вопрос бар. Дэрэ? Кэнчээри балахтан. Ити күрэхтэһиигэ Россия халыннарыгар туох эрэ быһылаан охсуспуттар диэбиттэрэ. Бар бар, аха. Аны Проня хырдас эрэ, онно бэстилиэт тутан баран сүрэһэ баалара. Илэ хараҕынан көрбүт дьоннор диэн. Дьэ, дьэрэ махтал, интэриэһинэй итини. Дьэрэ бу Россияҕа Рен ТВ-га да көрдөрдүлэр, араанай каналларга көрдөрдүлэр. ЧП диэн НТВ-га да көрдөрбүттэрэ. Онон ити үһүс күҥҥэ улахан айдаан буолбут этэ дии. Айдаан буолла. Бистилиэттээх киһи диэн кэлбитэ хатахыбыта дии. Беспредел Охсуу буолбута уолаттарын ону ити Чечен уол ону Дагестан уола этэ дии. Ону булан ол Чечен уолун көмүскээннэр телохранителлэри тахханнар дии. Аҕатын аҕатын телохранителлэри тахханнар дии. Бистилиэттээх дьоннор көбүөргэ киирэн кэлбиттэрэ. Ол туһунан кэпсээрэй. Туохтан кэпсиэхпин этэ. Мөлтөх бай уол киһи хайдах түсүһэр киирэр кыаҕа суох. Бастакы бастакы схваткатын атылаһан ылбата, иккиһин атылаһан ылбата, үсүһүн Дагестан биэрбэтэ. В одни ворота каттаран баран сыта түһэн баран тиэн уолаһан талан киирэн барбыт туох да буруйа ол буруйа суох уолганы телохранитель кэлэн түстүлэр. Ол анара уолу хата Дагестаннар саһыран дьэ барбыттар. Айдаан бэр нучча саҥарын быһаннык разборка буолла. Тэ күн бүгүн ити тугу улаханы баһарбаттар баа. Бүгүн туох бэҕэһээ исполком буолбут этэ федерация кини. Ол онно Мамишвиллах хаям дьүүллү хатаабыттарын чеченнер бугайсар сатия көмүскэспит этэ ол иһин туох да буолбатах. Аны билигин Старая школа ити организатордарын тэрийбит дьону хайары буруйда буруйду дьалар. Тоҕо бис этажын келелеҕат диэн. Бэйэ аха сеп. Тете хааллын. Оннуттан төтө биһиги үчүгэй эрэ кэпсиэххэйин. Оннуттан дэ маа кэпсээн испитин ди. Ити эн мин көрдөхпүнэ ити тус тренердere кетте. Ол нучылыта личный тренердерте ыкса үллиген. Оны холор бу уолаттар хас биирдии бу сборныйга киирбит уол тус тренерин кытта үлэлиирде. Ол туна кэпсээр. Туох ба. Тренер үлэтэ диэн именно мен оҕо настроениетыттан, киһи настроениетыттан, уопсай түмүктэн, күрэхтэһии хайдах кыттарыттан, тугун тиийбэтиттэн тиийэр. Оттон би достаточно бары опыттаах тренердер. Онон ити маннык наркоманнык үлэлиэххэ диэн сөбүлэһэн үлэлиир буолбут. А так основной школалар бу биир школа училище Олимпийскай резерва былырыыҥҥыттан күүрдэ. Чурапчы школата уонна бу үс спортивный школа чемпионы призерде биэрэтэр. Өссө икки телефон кэллэ биһиэхэ дэрэ олох эҥээрбиттэр аҕай баһыла дэрэ истиэххэйин. Алло. Алло. Алло, дорооболорун хантан эридигитий? А, здравствуйте, я Кускайтан Ревин. Ага, дэрэ. Ыйытыыгын эҕэрдэҕин тохтоло суох этэргэ көрдөһөбүт. Оҕолор куоласпыттар араас биллилэр быһылаах үөрэ олороллор чүөчэлэр эриэбит. Ис сүрэхпиттэн олох эҕэрдэлиибин, баҕарабын ситиһиилэри уонна тренердэргэр улахан махтал. Ото оҕолору эттэххэ буоллаҕына оҕолор хороттон сылдьаллар уонна тустан саҕалаабыттара диэн хоро оскуолатыгар тустан саҕалаабыттара. Ол онно именно хоро тренердара кыра эрдэхтэриттэн үчүгэйдик үлэлээннэр, онтон Яков Яковлевич уже ылаттаабыта. Онон бастатан туран махтал, конечно, хоролорго улахан диэн. Уонна олох ситиһиини баҕарабын. Кэккэннэрин куһаабын сыллыыбын. Махтал. Дьэ, иккис итини истэбит. Алло. Алло. Алло, дорооболорун хантан ирдигитий? Алло, дорооболоруҥ. Бу Мэҥэ Хаҥаластан Хара нэһилиэгин баһылыга Назарова Дарья Ивановна тиийдим. Ээ, дэрэ. Поддержка поддержкалыыр Дарья Ивановна. Истэбит, болҕойон. Атын уолаттарбытын Алешалаах Петяны олох көрөн олороммут сүрдээн астынабыт. Кинилэр күрэхтэһиилэрин чемпионатка онлайн эмиэ көрдүбүт. Уоннаттан түгэнинэн туһанан мин биһи нэһилиэкпит учууталын, тренерин Филиппов Яков Яковлевы бу улахан ситиһиитинэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Хара школатыгар өр кэмҥэ бу спортивнай оскуола аһыллыаҕыттан күүскэ үлэлээбитэ тренер быһыытынан сүрдээх элбэх оҕону иитэн таһаарда. Уоннаттан бу былырыын быйыл бу саамай улахан өрөгөйө диэххэ наада үлэтин түмүктэрэ күүскэ көһүннүлэр, сыаналаннылар. Онон мин өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Уоннаттан бу Хара школатын үс оҕото пьедесталга таххабытыттан олох биһиги көрөн олороммут олох киэн туттабыт. Оннук. Аха. Алешалаах Петяҕа өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Бу аан дойду чемпионатыгар уонна Европа чемпионатыгар кыайыы чыпчаалыгар таххыахтара диэммит олох эрэнэбит даҕаны баҕарабыт уонна саха сиринэн күлүкпүтүгэр имнэнэбит уоннатан инникитин өссө үрдүк ситиһиилэр баар буолуохтара диэммит эрэнэбит сүрдээх дьулуурдаах дьаныардаах уолаттар. Сөп. Баһы баларын. Махтал. Кыдык отон эн эһиги икки дойдулаах булахат те. Холобура мен хаалан хадахтааны умнуллар сатаммат тоҕо дьэтэр иһин спортсмен быһыытынан улааппыккыт, онно чочуллубуккут, өлөхмөҕө төрөөбүккүт, онно хаалаабыккыт. Ол эрэн онтон мээ хаалас харатыгар эһиги отой хайдаххат спортсмен быһыытынан улааттаххат. Онон булана мин эмиэ хаһыакка Өлүөхүмэ, Мэҥэ Хаҥалас, уонна Уор диэн хүрүмүт хайдах даҕаны араара табыллыбат курдук дии. Сөп. Оннуттан бу былырыын былаана эһиэхэ аан дойдуга кыайбыккытыгар туох Виктор Лебедев туох премия премия биэрбитэ дии. Онтон быйыл эмиэ былаана эмиэ премия хайдаххатына премия хайыахтаах ити туһунан кэпсээн эрэ. Туохха Быраара сылдьан Россия быраара сылдьан триумфка туох схватка көрө барбыппыт. Бары сборнайдар буолан улахан уолаттары хадда схваткалаларын. Онно көрөн баран Виктор Лебедев түмсэн бэйэбитин кытта эмиэ кэпсэппитэ. Кэпсээбитэ онтон ол кэннэ эппитэ эмиэ миэстэлэстэххинэ премиальнай хайыам диэбитэ бэйэтэ. Бэйэтэ эппитэ. Онно былырыын холобура Европаҕа аан дойду барыаххытын эмиэ көсөн кэсэппитэ батта ди. Хайдах настройкалыныхха наадатын бартын эһиэхэ үөрэтэн хайаан биэрбитэ ди көсөн чөпөдүк. Онон холобура Биктор Николаевичка эмиэ махталбын тиэрдэбит. Онно киниэхэ биир нэдиэлэнэн эппиэтинэстээх туга буолар күрэхтэһиитэ. Онно биһиги эмиэ киниэхэ ылдьа тиийэхпит, тиийэҕит дуо? Тиийэн тиийэн. Ити кэпсэтиини мен салҕахпын сэ. Олора былырыын эмиэ оннук буолта. Быйыл эмиэ ити хайдах аһыылларын, хайдах тустууларын саҕалалларын, хайдах ыйааһын түһэрэллэрин барытын досконально Виктор Лебедев сүбэлээн абалаан биэрбитэ. Ону таһынан Леонид Спиридонов онно уже биир күн кэпсээбитэ уонна Контоев Саша Александр. Бу оҕолор онно кыдьык көстөрө, оҕолор онно кыдьык харахтара умайаллара, бу кэпсии турар чисто ыраас спортсменнар кэпсиилэрэ олох биир тренер постоянно биир хатылыыртан олоҕатын ол настройкалар үрдөөшөдө киирбитэ оҕолорго барытыгар дьаһаныбын. Ону таһынан сахалыы сиэри туому сылайа туттабыт биһиги. Ол курдук мин төрдүс сылбын уже бу Петр Петрович Черкашина сиэри туом алгыс этиттэбит этиттэрбит уже төрдүс билэллэр. Ити барыта хайдары көмөлөһөр дьаһаны. Сөп, махтал. Билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн кэпсэтиибин салгыахпа хана дарафман. Дьэ, эһиги Time спортивный биэриини көрө-истэ олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон 32 00 66 32 11 66 телефонунан хасса суох ыйытыыларгытын биэрэн иһин. Дьэ, бүгүн биһиэхэ манна дьэ күн аайы биһиэхэ ыалдьыттаабат ыалдьыттар кэлэн олороллор. Ол курдук дьэ игирэ талааннаах игирэ бырааттыылар Алексей уонна Петр Копыловтар кэлэн олороллор. Уонна оттон бу оҕолорго көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын главнай тренерэ Прокопий Семенович Иванов кэлэн олороллор. Дьэ, оттон бу мааттан Петялаах Алеша туһунан кэпсэттибит. Ол эрэн бу күрэхтэһиигэ эмиэ биир чаҕылхай тусуну көрдөрбүт Буяман бар дии Яковлев диэн. Кини булана иккис сылын финалга таҕыста дии. Былырыын булана чонон алтаҕа эми кисибитэ уонна Алешалыын финаллаабыта дии. Онно иккис миэстэ буолбута Европаҕа хомойох иһин баран баран миэстэспэтэҕэ эрээри оттон былырыҥҥы көдөрүүтүн хатылаата дии. Ол эмиэ холобура кини кылааһын көдөрөр булай. Кини туһунан аҕыйах тылла этиэххэ. Чөрөпчүтэн төрүттээх кини. Өссө чөрөпчү. Быйаман быйыл бүйаныгы тустуран була жанааты бу оҕо үрдээх настыбын олох түөн алталыыбын дьэбитэ. Бу хайыҥы сборга сылдьан кыһыҥҥы саҥа дьыл кэнниттэн сборга сылдьан дьэ быйаман хастыгын дьиэпэр түөн алталыыбын хайана түөн алталыахтаахпын дакаастыахтаахпын. Уонна үрдээх күүстээх тустууну көрдөрдө. Ол курдук бастакы схваткатын алта алтаҕа иккис хваткатын 10-0, үһүс хваткатын соту көпчөн куһаҕана уол. Аны 4-0-га кыайан иһэн туше кыайда. Оттон бу мин хаамай ыарахан Хадарсаптын буолуо дьаһанаабытым. Хадарсабы Осетин булан бастыыр кыахтаах уол диэн араарбыттара. Сборга ген бу үһүс үс сылы икки сылы постоянно дьэр ол. Өйдөөх бэйэтэ үчүгэй бэйэлэккэ бэсахлар үчүгэй бөҕө. Оны дьэ киссигэ алта биэскэ кыйбыта. Последний секунду кыйына кыйбыта. Ону кыдьык элбэх ыйааны түһэрдэ. Элбэх волевой үчүгэй тустууну көрдөрдө. Оны чурапчылар бэйэлэрэ дылаханастын бим бары дылаханастын дебет. Тэн сирэйин хараҕын олоруутуттан биир финалга тиийэр кыахтаата. Ол гынан мен сразу куттан бутун бахадарсап кини тугар барыгар, урпатыгар барыгар. Кыйда. Аман прежде всего бэйэтин кыйда. Ол кэнниттэн соперниктен кыйан финалга таҕыстаҕа дии. Дьэ, оттон элбэх киһи манна интеллигенция буолуо. Дьэ, быйыл Европаҕа икки хаста бара. Икки икки иккили киһи дьэ яан яан. Дьэ, онно хайдах талалларый? Кэпсиэххэ. Европаҕа онтон бу ким барар буола? Быйаман барар, Алеша барар, бу Кузьмин Константин барар 100%, тоҕо Агая Пельшат үһүс буолбута, кини сааһынан хапсыбат. Анан бу үс киһи точно барар. Мен онно улахан надежда уурабын, туохпун инникитин уурабыт. Винокуров Айсенга Кини буоллаҕына бу Чымжин эмиэрдэн туохтун оҥороллоро буола. Перекидка оҥороллоро буола. Бу ким кыайбыттара бар. Очоҕуна буланы Айсен перекидка кыайар түгэнигэр үс уолбут Европа баран сөптө. Түөрт уол. Үс уол Европа уонна биир уол аан дойдуга буолар. Айсен кыайар түбэтэ түөрт уол буола. Түөрт уол, түөрт уол буолар эбит. Түөрт уол Европаҕа дии. Сөп. Наһаа үчүгэй көрдөрүү дии. Наһаа үчүгэй көрдөрүү. Уонна оччоҕо биэс путевка буолуон сөп дии. Биэс путевка буолуон сөп. Уонна буоллаҕына тугу этиэххэ? Ити Кузьмины этиэххэ. Кузьмин була хантан төрүттээҕий? Кузьмин намтан сылдьар. Үрдээх үчүгэйдик туһунна. Ол биир момеҥҥа кэдикэлэх 100% финалга тахсар хайаата иккис буолла. Үһүс буолла. Уонна ол үһүс иһин фамилия кыйбыта. Үчүгэйдик туһунан мин анаа билигин түөннүккэгэ ыйааһын түһэрэн түһэрдэхпинэ тустаппын сөп Сэ манна эҕэрдэ буола кэлэр. Ол курдук бу Томпо Кириэс Халдьаайыттан бу уопуттаах тренер Ариас Алексеевич Павлов бу уолаттары эҕэрдэлиир, Прокопий Семенович эҕэрдэлиир уонна бииргэ үөрэммит доҕорун Яков Григорьевич Пилиповы эмиэ эҕэрдэлиир. Биир кылаас үөрэммитэ. Сөп. Уоннаттан уолаттарыттан наһаа ыйыталлар, туох диэн интириэһиргииллэр. Кумирдарга кимнээхтэрий дии? Ким кими холобур оҥостоох дии? Кырадаххытыттан. Кырадахпыттан то Лебедев. Лебедев. Алеша? Та мен Тынаһаннык кумир курдук хайаапын просто көрөбүн. Бүгүн маннык диэнин. Богомойо парень. Вот. Тынаһаннык кумирим хо. Сөп. Онтон ким тустуутун быһаҥараҕа истиидин? Тымия Богомоев кэнэжи ырааттыҥыттан быһа. Хэҥээрин. Петя? То Лебедев стиле. Сөп. Уонна иллэн кэмҥитигэр тугунан дьарыктанаргытын сөбүлүүгүтүй? Холобура, наар спорт эрэ буотах була киһи олоҕо дии. Карата ким биир билигин ыаххат дии. Онно тугун гына сөбүлүүгүтүй? То күн та настольный теннис ойнааччы уорга. Онно то киэһэни ниин быһанаар гитара талкыан тахсабыт. Гитараҕын ньугутта? Сөп. Уонна та манна тугу ыйпыттар? Прокопий Семеновичтан халгыы былааҥҥыт халгыы хайдах бэлэмнэлэри уолаттар уонна Европа аан дойду бу оҕолорго хаһан буолар иди? День салгыы уже 4 июня 4 июня бастакы сборбута барабыт. Кабардино-Балкария буолта хайаҕа. Ол кэнниттэн ханньана түһэн баран, аҕыйах күн ханньанан бараммыт Европа сбора барабыт. Москва буолуохтаах. Ант бу июль ортотугар буолар Европа. Стокгольмҥа дьэ. Мир буоллаҕына сентябрь 15-гэр 16-гар Тбилиси куоракка буолта. Арыттаах Арыттаах август ыйга быйыл ханнаныахпыт былырын үлдьэжиппит. Былырын мантан баран баран Европа мирге тустан баран биирдэ кэлбиппит. Балтараа икки ый кудажып. Сөп. Уоннаттан бу уолаттар уопсайынан төһө киилэни быраҕалларый? Ону дьарыкка ыйааҥҥы төһөнүй? Дьон наһаа интириэһиргиир. То блин ыйааммыт как раз сылдьар Элбэҕи да түһэрбэппит. Онтон нормал охороонна. Охолор дьарыкка төһө болар ыйааҥҥыт? Биэһин түөт, биэһин үс, ороҕор биэһин биэс тахсар. Та ромна сылдьара биэһин түөккэ сылдьар. Биэһин түөккэ. Иккин киинэ да? Петя кини берин. Дартна сылдьар ыйааҥҥыт биэһин түөт. Онтон булан ох тэбистэн гитте. Онтон кырдык хим өр көрдөххө хай туха битте. Оротулаха да. Онтон ини бу тияллар юндо тукурах тиһиге хертахадна. Күрэхтии будуяна. Бүтүн айдаан бэт оҥороллор. Ол иһин Иккистээн таҕыста дойдулар. ыйааһыҥҥа бииргэ туруорабыт. Биддерин урут аллахны биддерин хойут аллахтана була-була дьэ бэринэ Онтон була урут кыра кыра рох тиилерген маннык кисибэт этэ гитте холор. Бастаан биир киһи кисер, онтон иккис киһи таххарын. Онно кисер. Сөп сөп. Уонна дьэ биир туох манна кытаанах хоос ыйытык бар холобура элбэх баайа киһи бу Алешалаах Петяны бу хылларын оҥорбуттар дииллэр дии. Наһаа элбэх киһи балыйар онно манна. Тоҕо тоҕо диэтэр туох баттар. Кинилэр булана эрдэ хайдыбыт оҕолор дии. Уонна холобура бу 95 сыллаах уолаттары кытта бу Азия оҕолоругар иккис кисен турал дии Алеша кисибитин дии. Онно иккис миэстэ буолбутун Милютиҥҥа хотторон дии. 4 сыллааҕыта. Ону буланы бары дьоннор көрө баралар. Онно справканан буланы 3-4 сыл аҕа уолаттары кытта тахтан киселлэр этэ Россияҕа дии. Ол иһин буланы дьоннор бары бу уруккуттан быһа бу оҕолору киселлэр хайдах хаһан улаатар оҕолору диэн айдаан таһаараллар. Итин инне эппиэттиэххэ эрэ. Олора бастакы Россия Красноярскай горовнита Агаев курдук киспиттэрэ. Эми киллэрбэтэхтэрэ. Оны менник эдде килер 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 биппит. Ол ен быйыл тел сугыда. А так оҕолор үстэ тусталар. Би паспорт Россия тусталар, оны кыл тусталар. Онтон бу оҕолор эмиэ гаайып курдук ити вернее бу дьоннор курдук капылаптар курдук гаайып киде. Бу гаайып төрт сыл тустуола. Оны өлен төдү сылларын тусталар. Онто кедик куан баай анта хыртаха биир төрөппүт уолаттары кэлэн кайар хаста да кайда подделарга тиэр. Онтон мин экзамен эттим де кыжык баран беребекелем диир. Баҕаста кэл беребекеле диим. Москваттан манна көтөн кэл диэн саха эргэр мин баска түһэриэм баска хатыам баска дьаһдьыам баҕаста беребекеле диим. Уйаман ниэтим. Оны диэккэ киһи махпата. Телефоммун биэрдим. Кэлин да миигин булар беребекелергер туох бары суону бартын оҥором диэтим. Онно воскуйда ол кэнтэн чугаһабата. Оттон бэйэлэрэ хаппакка кииллэрде. Оны бэйэлэрэ олох бары хайылар батта. Хылларын хайылар хайылар. Үс төрт сылы дьон оҥорон беребилер. Кыжа кыһыта диэн холоро мен бу диэн эппэппин былырыыҥҥы аатылар диэн кэлэр. Сылын кытта аатылар диэн бэйэтэ олорбат. Оннук кыстаалар. Оҥороллор. Ол иһин буланы баһагалар би кыра яһаңар мисли нар хайыытти. Онтон бу би онтон үөһэ яһаңар алтон, хеттон яһаңа агон, тогон, сүүс килоға уже барта бытыкта жажылар киирелер ди. Ки кара бара халдар. Хатакта инник осколо гота не боба булай. Холдор. Бытык по ту по Сәпкәтән бастыкы күн булып тюрник күн алты биһон тустук. Онда кедик первый день жонор бара тренердер был день кутуп жут кенне алта бижодон чемпионат. Антон иккис күнгә чеченнер албыттар элбәгә. Иккис күнгә дагалар алдар. Отон барта дядялар ди. Отон кадатта хыл оңдокторна чөйн ки хатан бетте була кен. Итинне кадәр берәдиктилер булар шул. Шуй бабы. Инде хыл ай оксуа тылда дан мен авар каяр устук була ди. Билин буланда би хәттүле барта ми бу Кавказа муктара федерация даны тренерде даны сархарыктар хаба жалар була. Сеп биһиги аҕас билгелдибит, онон 32 00 6 16 32 11 6 16 телефоннарынан ыйытыларгытын биэрэн иһин, дьэр Алешалаахха иһиги эһиил туохтага эдэрдэргэ көһөҕүттэ юниордарга оны буланы настройкага хайдагы онно хас килага эһиил киси хаты эдэрдэргэ хами кыра бионди хами кыра би То тренер будун гыттайын хөбөлөстүбүт. Бастыгы хылы бээн беске ден болла. Бээн беске ден. Разведка курдук. Бис сылы бээн беске тустуох бутетлер, антан көрөх бутептер. Экен икен да. Экен бээн беске. Сеп сеп. Онна же манна элбэх пайк интерьергир туох тенде. Ол көртүй түнө улахан сырдат патахпыт. Бу иһиги Сергей Егоров болан үһэ болан үс саха бола бу Россия составы киренге Америка Америка кудура дойдуга бар хыртыгытти. Ол тугунан кепсән эре. Ту ту көртүй икки көртүй кетти бу кетти. Ханна ханна дойду көртөргө хыртыгытти. То Нью-Йоркка хыртыбыт. Онна штатыгар Бу хасты. Бу саас апрелига сборная Россияны кытта. Нью-Йоркка баран-баран тоққа барыппыт. Ол Баниден куоракка штатыгар бәтиер. Онно тиийэн икки неделя курдук дьарыктанныбыт. Онно матчевая встреча буолла. Америка, Россия, онтон кэннэ Онно хаятыгыты? Онно кыайбыппыт. Иккен кыйдыт. Аха, кыайан, аха. Үһүн була, Үһүн кыайан, аха. Үһүн аҕалар бары кыйдыбыт. Схваткалар быдан. Таби иккили схватка бута. Того кэннэ дартына түһэн баран открытый чемпионат США бута. Америка бастың боғыстырын текистикте. Тонна бәбитин кытта корейстар бааллара, итальянецтар, оны Литва баара. Олар мен курактасына. Олар мен курактасына. Биһиги тэҥэ совместный сбор буттара. Тан ол бүтэһик күҥҥэ курактыы бута, ол чемпионат. Онно бары эмиэ ситиһилээхтик кыттыыппыт. Эми бастаатыгыт? Бастаан, аха. Үһүөн бары бастааппыт. Иһи атын тыйаһан кисип китти. Эн биһыңга? Мин биһыңга. Эн биһын жөппет. Оны бастаатыгыт. Наһа шугайди. Ота Россияга даганы Америкага даганы оттан нахады бу бакка жүрөп кити. Сәп, наһын тренер кепсети отырар, онон кылгас реклама тохтобу кенеттен кепсетибин сал гык бахана даратман. Лера, күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, эһиги Time Out спортивный биэрни көрөстөлөр оҕут, биһиги аҕас эфиргэ үллүбүт, 32 00 66, 32 11 66 телефоннарынан харсыһа биэрэн иһин, тибиэхэ тута икки телефон киирдэ, истиэххэйин. Алло. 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 Хантан эрдигитей? Үтүө күнүнэн. Бүлүүттэн. Ээ. Үтүө күнүнэн. Аха. Истэбит. Алло. Алло, алло. Истэбит, истэбит. Эҕэрдэҕин, ыйытыыгын. Аха. Сүрүн тренери Прокопий Семеновиһы уонна алта миэстэлэспит уолаттары барыларын ситиһиилгитинэн, кыайыгытынан, хотугутунан эҕэрдэлиибит. Уоннаттан Бүлүүттэн үс оҕо туһунна Эльшат Агаев кыраһаастаах да буоллар улахан олоҕолору кытта тэҥ баайсылаахтык кииристэ. Айсын Никифоровта куһаана хуохтук туһунна дии саныыбыт. Онтон тю улахан ыйааһыҥа Ваня Алексеевпыт кыттыбыта. Тилээт кэпсээбит курдугун ытыбиһэн лайын көрбүппүт дьэрдыгынжыт ити бытыктаах дядялар туһуннулар. Онон инникитин упсайынан оҕо тустуутун спорда үрдүк таһымҥа таҕыстын. Тренердэр үлэлэрэ өссө күүстээх сыдьанардаахтык бардын диэммин табарларыгар ситиһиилэри, кыайыылары-хотуулары Алим үрдүк чыпчаала кинилэргэ эмиэ аһыллан биэрдин диэн алгыыбын. Махтал, наһаа үчүгэй. Өссө иккис тугу истэмиэхэйин? Алло. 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 Здравствуйте, хантан эрдигитий? Амматтан түспүтүнэн Егор Бурнашов диэн уол эрэ Алеша Петя Останин сылгычыттарыгар эҕэрдэ. Алеша вопрос берагына. Кэтэһэбит. Ата Алешала Кэлин бастакылаах оҕолорго Россия Россия диэн Хаҥаран иһэҕит дуу? Бириэмэбит кыра хаалла. Аммаҕа тутар туста кэлэ сылдьан ыалдьыбыт кыра бырааппынан күндүлүк иҥин кытары оонньоон Сөп. Махтал. Эребиччоҥҥо барыга махтал. Прокопий Семенович этэн испитин. Те билииттэн хүндэхти хеппет этэҕит улахан боҕолор туссаллар. Мен биллериме бу Эршат Агаев тренерин Соловей Виктор Афанасьевы бастакы тренерин эҕэрдэлиибин. Бу уолаттар дэтэллэр бастакы тренер диэн үрдээх сыаннай материалы булуу буолар уонна бу дальше доверядан атын тренердергэ ыытар диэн бу Мээм да бастакы тренер буола дьыбытым онно киһи олох сүрэҕиттэн быарыттан арааран биэрэр курдук. Онон бу бастакы тренер диэн хаһан да умнуллуохтаах. Бу Копыловтар тренердэрэ билин этиэхтэрэ билин уонна бу олору бу үһүс буолбут көрүү Виктор үөлэннээхпэр Виктор Афанасьевич эҕэрдэбин. Дедere Алешалаах Петя бастакы тренергит ким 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 этэй онно бастаан ким ядертым Ким били? Григорий Афанасьевич Яковлев. Яковлев. Бастакы тренербит. Ол Өлүөхүмэҕэ хороҕода. Сөп, сөп. Хас сааскыттан дьэртинэҕэ буолата? То биһи Хайдах киирбит онно тустууга чэ кэпсээн эрэ. Хата интириэһинэй буолта. Тустууга улаана десакайдан. Это десакайдан. Бүтэрээри десада. Икки тэҥҥэ да? Дэриннэгэ курахтыы буолбута. Оны тиийэн көрбүтүм, баһарсыба булаан Ээ, ол иһин элбэх хиппиккит эбит. Десантан мадьар, десантан мадьар. Теге дюша тереге перек иккис класска дьэн кэлбиттэр уже. Оо, наһаа хиппит хиппит эбиккит. Аа, олох кырдьык талааннар эбиккит. Сөп, наһаа үчүгэй. Элбэҕи биһиги истээччилэрбит көрөөччүлэрбит бу уолаттар туһунан билбиттэрэ буолуо. Онон маннык маннык эһиги бу быһа эфиргэ кэлэҥҥит эмиэ сайдаҕа да киһи быһыытынан хаҥара иҥэрэ үөрэнэҕэ психологически устойчивый былаҕат ол иһин бу тустаргытыгар атын дойдуга сылдьаргытыгар дьону кытта алтыһаргытыгар эмиэ көмөлөһөр онон холобура дөрүн-дөрүн буола-буола мен кэлиэххэ наада онно тугу ыйытаарынабын Прокопий Семенович бу эйиэхэ бу финансовый вопростаргыт төһө ыараханый онно курах тиһигэ бараргытыгар төһө хаччы үп көрүллэрий Эрдээх вопрос онно киһи бар саамай ыарыылаах вопрос бу кидик көрдөххө оҕо спордугар хаан да этиллибэтэх ситиһиилэр буоллар былырыын да быйыл даҕаны тренер старший тренер тем более баҕата дьэн элбэх бу бу көрүшүөт талааннаах улаттар дьаҥҥын. Алта Россия призерын идея жаңын соответственно элбэх международный класстаах турнирдарга кыттыахпытын наада, сбордарга кыттыахпытын наада, эһиилги почвабытын оҥостуохпутун наада. Онтон холобура билигин бу бүгүн күннээххэ тустууга бары 132 тыһыынча хаалла миэхэ. Ол 132 тыһыынчаны ханна сылдьыахпын? Мин мантан мин диибин биһиги тренердэр мантан күһүн икки Россиялаахпыт, онно барар хачыбыт суох. Бу сборга барар хачыбытын дьэ бүгү эмис сүүрүк этэ. Бу дакаастаан бүлгөр барытын оҥорбут кэннэ хайдах хачыбыт тиийэр буолуохтаатыба. Баҕа быччан оннук ба. Олар күһүҥҥэ Россияҕа тренер да барар хачыта. На сегодняшний день. Открыто этим күдүк тугун календарьбын көрөлөрүм хачытына оҕолоро. Онтон миэхэ оҕолоро календарьгын оҥор диэбиттэрэ, соответственно, 3 миллион 400 оҥордоон. Ол 3 миллион 400 үс базараһынан ханна барай? Улахан хаама главное Россия бит Иннигэн бу 3 миллион 400 международный турнирга Казахстанга жеппит, Минскага жеппит, уонна Хасавюрка барнас бадама битээзи. Онон бүттүбүт. Онон хидах кемчи хач. Мен бар бу мандык элбэх мэтээл икки хылы быһа холобура икки хыл иһигэр 12 бу официальный туохтары сиэттэн мэдээкэллээх. Оннуттан ити тупиковый ити Сыктывкарга буолбут, Пермьҥэ буолбут күрэхтиилэртэн металл бу кэлбитэ дии. Онон холобура аан дойдуттан кэлбитэ, Европаттан кэлбитэ. Онон мен аабар бу биһиги хаалтабыт өйүө диэммит бигэрэллээхпит. Бу биири кэнниттэн то хим бир өйүнүөхтээх булай. Хоту результат буолар киһи ол хаңара да буолар. Результатта буламын туруосар булам. Тааччы булай. Ол мен аабар бу маннык көрдөрүү бу батаға ол харатты. Бу батаға да болду же. Холобура тас тас куораттарга баран холобура рекорд диханыбын мен 5-6 медальден. Онтон булан 5 путевка болон сөпти. Түт ол Европа кыттан хеп, онны былырын былырын күдүгеме андай дүгеме путевка бар. Уруп улан бир путевка билен ол ох оныр күйрү болар. Тепкетен билин оҕолор бааллар. Бу на сегодняшний бүгүн. Онон бу оҕолор бүтүн биһи тастахпыта оҕолор бу кэннилэр тайдан иэхтибит. Биһи таспак ол Россияда барар качество хартапна хайдах сайдах. Хайдах көкмө суох мана. Оннук биһиги наһаа үөрэбит холобура бу билигин хаамыт биһиги киэн туттар дьоммут Виктор Лебедев ити билигин Ньургун Скрябин кутута баалар ди. Онтон буланы бу тилэх баттаһан үүнэн иһэр бу уолаттар үскээнилэр биһитини бу эрэл кымын саҕар булаа Онно бу иһиги буланы эһиил бу буланы юниордука тахаҕат ди молодежка тахаҕат онтон буланы дьэ аҕайах сылынан били улахан дьоҥҥо тахсыаххат. Ону мен бар Токиоҕа киссен көрөллөр бу яхны хадя Токио хилбэ алла ди. Биһан сәттә Онон хадара хадара интриһине бай. Биһи эрене күтәбит, холобура дьэ түөт сылынан дьэ ами Россия булара турула бачыларга дьэ. Онно хола иһиге уже улахан дьоҥҥо кисәре дьэ булаат. Дьэ бастыкы хылгытында була дьэ. Бар әдде да тахы улахан дьоҥҥо. Онон дьэ химбир оны токуйду хужар булахат дьэ. Холобура бу муаннык кыра дәхтертен бу Россия хамаандатыгар хыджан чочуллан дьэ эбилден холобура бу хыл айы кире тура булахат дьэ. Оннотун бу маннык ыһыктыбакка олох жанырдаахты жартанан бу ана билигин юниордарга бэйэҕин көтөрүөхүтүн наада. Онно омия бу Россия лидердерге хыджанга хыджан бу плавно тугуна тахаханнада дьэ улахан дьоҥҥо. Тэди сыллар хадьыптара. Онно кыдьык бу тутталлара хапталлара бу хэмэйдэрэ хайдаара киһи хайдаара эрэне ханыр. Онно бу маннык курдук хыдьахатын наада. Онно мана араджыбакка күлэги батыспакка дьиэ курдук дьэ. Олох кыдьык туохтук эпетнестээхти сыһынахатын наада. Онно холобура киһи спорт кэнниттэн холобура киһи спортивный үйэтин акылгас дьэ. Ону бартын олох эпетнестээхти ылынаңыт олох бартын үшөйдүк үлэлээҥҥит олох эпетнестээхтик үлэлээн дьарыктанан бардахатына холобура элбэҕи тиэххит. Онон холобура ити инник инник суолга холобура баннык таханьян хүппүт сэмэлибит уолаттар ыныгар бахтар биэхэ дьэ. Наһаа шайдаан эднээх танааннаах уолаттарбыт холобура атын суолунан баран хааланнар. Онон иһиэхэ мин мин ис сүрэхпиттэн бу хахал дьаачыларын ааттарыттан холобура хитиини баҕарабын онно кытаана ханааны тулурдаах буолаххытына тугу барын хитиэххит. Онно баччы улахан туохта талааннаах дьаҥҥыт хайыхатын наада. Онто бүтүн биир хайысханан бара турухутуна. Туохтана иҥнибэккэ онно иһиттэн тугу элбэх киһи кэтэһэр бу баҕанааны кыра уолаттар баалар бу. Уже билигин эйин көрөллөр, иһитин көрөллөр, онно иһиэхэ тэннэхатыылар билигин. Холобура бу 2003 2004 сылдаах оҕолор хаҥа дьарыктанан эрэллэр. Онно холобура иһитин премьер курдук оҥостоллор булат. Аан дойдуну кыайбыт. Онон кыратык кылгастык этин эрэ. Баҕа Алеша, Алеша, уай киһи Хахаҥа хаҕалаан иһэр оҕолорго тугу сүбэлиэн кылгастык? То главное, үчүгдүк дьарыктаныахха наада күүскэ. Тонар онно тренер тылын истиэххэ наада. Тонна барта режим буолуохтаах. Тонна наар дьарыгы көтүппэххэ онно күүскэ дьарыктанан наар дьарыкка баар буолуохха наада. Махта. Тем Прокопий Семенович, олох хаалла билинэбит. Мен буолуо этэ маннык диэн. Тренер үлэтэ диэн биир үлэтэ буолуохтаах. Сылай система, сылай тренерскэй коллектив үлэтэ, сылай оскуола үлэтэ, спонсордар саҕалаан. Онон бу үлэҕэ хайдах да биир киһи үлэтэ диэбэппин. Ол курдук ити хара оскуолата бу үс киһитин таайбыт үрдээх хайҕабыллаах суол дьаныыбын. Уонна бу болельщиктарбытыгар үрдээх күүскэ дьарбытын билэбит. Өссө тоҕол биирдэ иһикини күүскэ үрдүттэн эмиэ бэйэбит астан олоробут. Уонна то дьэппин барыгыта дьоло хургуну барха махтал. Дьэ наһаа үчүгэй үчүгэй бири аста хайдах мин мээме духом астынна. Онон эһиэхэ бу Алешалаах Петяҕа уонна Прокопий Семеновичка ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр барха махтал. Эһиэхэ бу хас да сыл биһигини үөрдэ сылдьаргыттан эмиэ биһиги үөрэбит, онно эһиэхэ махталлаа. Биһигини хаха тустуутун бу биһигини үөрдэ көтүтэ сылдьаргыттан бу итиини аҕалаа сылдьаргытыттан онно маннык ылбыт тэримгитин ыһыктыман Онно дьэ бу эпиэтинэстээх Европаҕа уонна аан дойдуга эһиэхэ ситиини баҕарабын. Дьэ, то биһиги быраһайдаабыт, уонна ханата тиэмэтэ бу биһиги бу биир нэдиэлэнэн буолар Россия чемпионатыгар хачча хомуйа сылдьабыт, онно мин WhatsApp-ынан ыыппытым, ону элбэх киһи көрбүт буолуохтаах, онно дьэ хасса суох ыытан иһин, билигин суммабыт 5 тыһыынча буолла, 5 тыһыынча би хомуйдубут икки күн иһигэр, онно аан бас хаамай бастыҥ бөҕөскө биһиги онно туттарыахпыт. Дьон биһирэбин ылбыт бөҕөскө, онон аныгыскы биэриигэ биһиги ол туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Аны аныгыскы эфири көтүтүмэн.